Assalamualaikum. Halo ibu-ibu, apa kabar? Semoga sehat selalu ya. Hari ini saya akan mereview aroma diffuser dari brandnya Tupperware. Aroma diffuser ini bisa berfungsi sebagai humidification, aromaterapi, purifier air, dan colorful lamp. Jadi ada 4 in 1 ya fungsinya dalam satu kemasan yang sama. Nah ini brandnya Tupperware dengan seri H24. Nah, seri ini saya membelinya yang menggunakan remote. Jadi bukan manual. Nah, ini ada remote-nya. Jadi satu perangkat ini ketika membeli mendapatkan satu humidifier-nya, aroma diffuser-nya, casan. Lalu remote-nya mini. Remote-nya mini. Tapi fungsinya sangat bagus. Lalu ini buku manual petunjuknya, instruction manualnya. Kenapa saya menggunakan alat ini? Karena ceritanya bayi saya memiliki keluhan batuk pilek. Nah, tidak sengaja ketika ada pijat bayi ke rumah, beliau menggunakan aroma diffuser ini. Nah, karena melihat efek yang digunakan kepada bayi dalam satu kali penggunaan, alhamdulillah batuk flu-nya langsung mereda, maka saya kemudian membelinya dengan harapan ini bisa juga digunakan untuk kesehatan. Ya, sesuai dengan 4 fungsinya tadi, insya Allah ini bisa berguna sekali. Karena selain bisa untuk aromaterapi, humidification, air purify, tapi juga warnanya lucu sekali, jadi bisa sebagai lampu tidur. Kemasannya bulat. Saya membeli yang berwarna putih karena nanti warna lampunya juga tapi ada 7 macam, jadi tidak perlu khawatir. Nah, ini adalah kemasan bagian dalamnya seperti ini. Ini bagian belakangnya ada pengaturannya. Lalu untuk colokannya ada di bagian bawah seperti ini. Nah, ini di bagian bawah colokannya. Cara menggunakannya mudah sekali. Pertama kita tuangkan air sekitar 100 ml. Lalu ini kabelnya bisa dicolokkan ke listrik. Ya, bisa dicolokkan ke listrik. Lalu akan kita teteskan. Saya meneteskan sekitar 3 tetes essential oil. Kalau sudah kita tutup, lalu kita bisa mulai men-settingnya. Nah, ini pilihannya ada on dan off. On untuk menyalakan, nah lampunya akan menyala ketika tombol on-nya dinyalakan. Nah, ini uapnya terlihat ya. Nah, ada pilihan intermediate, intermittent maaf. Jadi keluarnya sesekali bergantian, atau ada juga pilihan continuous. Kalau continuous akan keluar terus menerus. Lalu ini ada timing, ada waktunya juga bisa diatur mau berapa lama. Lalu ini ada pilihan uapnya yang keluar mau uap yang besar atau yang kecil, bisa diatur juga. Nah, seperti itu. Lalu ini yang terakhir ada lampu. Nah, ini bisa berfungsi sebagai lampu tidur. Warnanya bermacam-macam, bisa Nah, ibu-ibu bisa lihat warnanya bagus sekali ya. Bisa bermacam-macam. Nah, bisa pilih satu warna tertentu atau ada juga pilihan untuk yang bergantian secara otomatis. Ini kalau lampunya tidak menyala. Nah, ini kalau mulai menyala. Nah, aroma uap yang keluar ini nanti apabila digunakan di satu ruangan dan insya Allah terhirup oleh bayi, efeknya insya Allah baik untuk bayi dan tergantung dari essential oil yang juga digunakan. Kelebihan Tupperware ini, kenapa saya memilihnya juga adalah karena ini bukan yang manual, tapi kita menggunakan remote. Jadi apabila sudah habis air yang di dalam kemasan ini, dia akan otomatis mati sendiri, jadi berhenti sendiri sehingga tidak membahayakan ya. Yang perlu ibu-ibu perhatikan, jangan pernah mencolokkan listrik ketika dalam keadaan kosong tanpa air.
Tapi karena ini sudah otomatis, kelebihannya ketika memang tidak ada air di dalamnya, maka akan mati dengan sendirinya. Sehingga insya Allah akan lebih aman ya, karena ini adalah menggunakan listrik. Oke, sekian review dari saya. Semoga bermanfaat. Insya Allah produk ini mudah didapatkan dan manfaatnya banyak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.